Emyaka 30 mu nteekaniza ya Parish Development Model niyo ekomeremu okukozesebwa mu kicweka kya kana hano mu Nyamasaza eya Kibale. Abakuru b'emiruka bali mu buzibu bw'okwihaho ensimbi hali abagoborra mu nteekaniza ya Parish Development Model. Wangadya aheereza obukaiso hali abakurasi abakurata omukurata Orukwanga ha kuguliira abwa embaliira eya akatebe kajunanizibwa n'obugabe obwa bantu aka Uganda Human Rights Commission. Kandi Nigeria banu batiirweho okutangwa okujaika saha 24 hagati eya okwesalingya. Edakiika eri emaingure musami akaerezi ka kiro kino biro by'okwezi 2 mwezi gwa 7 omwezi gwa 8 mwaka gwa 2024. Oirirwe omuliza Kedi Alfamaki 10 katunze 3 makurumbu ijiro munyakitara ogakusomera ndi Joyce Nyamaizi. Nyamasaza Kibale kiro kino bakomeremu emirimo eya ebika 3 egyakozesebwa mu nteekaniza ya Parish Development Model, nobwo nibajya okuba nibateekamu ensimbi abo abagoborwamu nikwo abekurakuranize hantahyo maka gaabo. Bano abibakomeremu harimu okulima omwani, okusibika kw'empunu otiireho n'enkoko. Bino byona baire omu rukato olwo bakwatwaho olunyakwikalizibwa kisiika ky'enkurato haibuhora erya Bwamiramira nirutanizibwamu abakwebembera enteekaniza eya SACCO eza PDM, otiireho n'abakuru b'emiruka hamu n'abalimisa n'abakujunanizibwa n'enkurakurana ey'ebyaro. Hassan Matovu onakusiminkanisa enteekaniza Parish Development Model mu Nyamasaza Kibale agizire baragirwa okukomamu ebihanda 3 ebijja kuteekwaho obulyo bw'amaani muno nikwo abiteekwemu ensimbi habwa ebitebe nambere abo baina okuba nibabyeteranizibwamu habwa ekicweka ekyakana abajja kuba nibatunga enteekaniza ya Parish Development Model omu nsimbi ezijja kubongerwa. Matovu agizire enteekaniza eno akuli kuhandiika abo abajja kugoborwamu habwa enteekaniza eyakana okunya kutandikira ekiro kinu, kandi ambere omwezi guno guragweraho aboona abanyakomeremu ogoborwa mu nteekaniza eno nibajja kuba batungira akasente kaabo. Kandi na Nyamasaza emazire okutunga 2,800 mu nsimbi eza Uganda habw'enteekaniza ey'ejagabirwa ensimbi ey'omurundi gwa kana. Komere enterprise 3, eyokubanza mu Kibale erabiremu gubaire omwanyi, eyakabiri ebaire empunu, eyakasatu zibaire enkoko. Eza bwahati nizo zijja kuba nisagikwa mu nteekaniza ya PDM, kandi esente ate zitwine miliyoni 50 ezirasaka ezo kujja kuba ntukoma abantu boona nibaruga mu enterprise 3 akwenda Kibale batumanye ngu kiki ekituturukya. Enteekaniza kwebaire ngu ba parish chief n'aba chairperson SACCOs hariho abakozeseze kubi obusobozi bwabo, bakitwara ngu obusobozi bwona ngire twahaire kusasura sente kukoma abalimi hamuruka batandika kukoma, but habwahati tukikingireho ngu bulijja kukoma abalimi omu district yaitu tujja kuba twine engabwa kuruga ha district. Lwakuba hatariho ngabwa yoona erugira ha district, egyo list tujja kuba tutagikiriza gisasura habw'ensonga ezireserwe aba ba SACCO leaders abamu abaine bakozesa kubi obusobozi bwabo. Nabaliza abakwatwaho Godfrey Monge Kasanga mukurente bakatano munyamasaza eya Kibale ahabwire abakwebembera SACCO zenteekaniza ya PDM otyo n'abakuru ab'emiruka okwehara okubamu na gurukya kwona obubakuba nibakomamu aba bagoborra mu nteekaniza eya Parish Development Model omu miruka gyabo. Chairperson ba SACCO mukwatagana na ba parish chief niyo badetermina who to receive the money. You are no longer accepting enterprise groups okwikalira bakikomeramu abantu babo basene kufuna sente. The reports we have muli bakamanda, and I'm happy with the government. Even sente zino baziya district bazibagarulire. They are soon going to arrest you. I'm not the prophet of doom. Before I lose my job, we have pronounced ourselves in the production department. Some of you, you are going to lose the job. Ijwe tubaye tuli munyonyo. Muzei stated it clearly. Museveni, murani muenda, oba timukwenda. PDM is must be a success story. Yuba kuba ni success story nimugamba nti bikusoboka. Who is going to implement this? Nkwenda kubagambira, uri parish chief. Ukazanira mu kintu kya PDM arona mbali mbairo magombora aho ndimbagambira abamu. Urano reki kintu kikutawanyiza obwongo to kubikenga kurungi, step aside. For instance, a point in case kyakaziye omuruka gwa Rwamaga. Ate mumuraba mu China yentekereza. Murumirirwe some of these programs okugaba, murumirirwe Kibaale eno. Caroline Kashaiza Muyambi nagwerengawa yomwe mbesangano mnyamasaza eya Kibale niyetanizibwaho Godfrey Asimwe. Ono nawe nagwera engaba imebembezi hano mnyamasaza bahabwire ba chairperson abasako otyo n'abakuru ab'emiruka okwehara okukwataniriza hamu nibagonza okwiha akasente kuruga hali abagoborwa mu nteekaniza eno, kandi obwo ngu barakora eki nibajya okujunanwa omu biragiro. Chairperson ba SACCOs, imwe actually tubainemu interest y'amaani, because hati exercise erikutandika nimwe turikwenda, because nimwe twahire sente, nimwe murikumanya ba members mwine. Konka eki turikwenda, nitwenda ngu mufeyo mumanye abantu banyu nibakora bati. Hariho ebiturozire ngu abamwe nimuforminga association oba groups of title n'abantu aba buri muntu mukubamanya. Ba chairperson ba SACCO, ninywe abakukira abantu bakukira kuleta, tininywe mukubaho sente. Tubabagambire ba chairperson ba SACCO abakutwara sente z'abantu abo, President Museveni ari very strict akigambo kya PDM. Twakagambire chairman byona, President Museveni akwenda eno ebe success story. Kandi RDC akagamba OC yamuga, "Go and open a general file inquiry PDM." Era buli muntu wena aine issue ya PDM, manya nanka akansaba sente, niyo bakanyaho, manya sente ziti, the file is there open. Omukuru ow'omuruka gwa Kibaale omwibora erya Mpara omunyamasaza ya Kyegegwa Rogers Kamanzi ali mu buzibu habwa okwihaho akasente hali abantu abagobora mu nteekaniza ya gavumenti ya Parish Development Model. Obuzibu bwa Kamanzi buswekereho kiro kinu obwakunyibwe agwera kitonganiro wa gavumenti Jackson Kafuuzi Karugaba, kandi ali mukurasi owa Kyak South omurukato orukuru rw'ehanga habw'ensonga niyemo omu kalitanga ey'okujugumbya habwa akatebe aka abebembezi bakatebe ak'abakazi hali enteekaniza za gavumenti enyakubaire kiro kinu mu town council ya Mpara. Allen Kiiza anyakuli mukwasi w'ensaho owa omuruka gwa Kibaale ajunaine Rogers Kamanzi onuwe habw'okwihaho obukaikuru obukwingura 300 hali abagobora mu nteekaniza eya Parish Development Model. Ayongeire yakyatura ngu bakanyegerera ensonga zino ali engaba membesanga omunyamasaza eya Kyegegwa Karungi Monica Kanyeihe onu ayatahire omu nsonga, kandi Rogers Kamanzi yaragirwe gara y'akasente kano ha biro 3 omwezi ogwa 6 omwaka guno, baitu byona byalema. Itwe mpo tukatunga ekizibu, sente za PDM nundi kuzitunga abantu bitu bakanyigirize, bakaba babihagaho sente, baretayo orukurato, abantu bahereza point abo babibire sente zabo, bakwata chairperson, bakwata na chief witu, tukabasiga mu kihome. Kuba basibire ebiro 3 babaho obwire bwo kuzishashura. Chairman bamubarire emitwaro 97, chief zikaba ziri nyingi kwa twajya tumushariro 3,000,000. Bayikirizana obwire bwo kuzireta, twategereza byabura. RDC yatugambira ngo tugaruke aramweta, twabugana nawe yakora endagaano kwe kuyazirire 3,000,000 esente. Kutwamaze twategereza akamuha ebiro 3 kwa 6, endagaano eyi bakozire baramo kwa 6, hati tukwatahiramo kwa 8, yaja ngo nimujya kuguma nimutambura omwezi guhwe n'ogundi guhwe. Jackson Kafuuzi Karugaba aragire Kamanzi ogara y'ensimbi hambere kirekira kya 5 kya sabiti erukwija rundi kiba mukwase omukono gw'ekyoma. Nyo Kamanzi Rogers, Parish Chief Kibaale. Kibaale omu bya PDM. Kairako tukaba tutaina sente ezokukozesa. Feza yabandize eri nkumugimanya inywena. Twagamba ebintu birayanguha bita. Busaho parish etakozere ekintu ekyo. Ekyo kugamba tusere omuringo turatunga kompyuta eratukonyera. Numukimanya inywena gavumenti etatuhe. Twacwamu kwehangahanga n'abandi skills twari tutazine. Tukapangisa abantu abandi kuruga aheeru nibo bakoraga omurimo gwa CDO kutasya omu kompyuta. Abantu abo twasorozayo akasente oba 10 oba 5 oba 2, tukabaha bakoraho system ebintu babyangusa. Tukaba taine sente zokutambuza akatebe ka PDC ogwo wakunyekera kakwikarraho. Nyowe nimbaza amazima. Oyine handi hawahulire mu gavumenti ekabaha kompyuta? Busaho. So hati iwe tukaraba kwehangahanga. Gonza kupangisa ba kompyuta, gonza kuserra sente za katebe ka PDC eza gavumenti ekabeta kuhaire. Tutateho sente za kompyuta, tutateho sente za transport, habwokuba banu basasurwa gavumenti. Batunga omusaara gwaki? Ekikumulema nukwo kusoroza amabara akagenda akagateeka mu kompyuta. Gavumenti emusasurra ki? Ekikumulema nukwo kulibata akatwara amabara ago kyegegwa. Gavumenti emusasurra ki? Hati ekizibu ekitwine mu politics, obundi tutiina obwisu ngu mwana wa nanka atanyitira akaruru, baitu ekibi ekyokozire nikiita akaruru kaingi kukira iwe kukusiba. Bakakukozesa endagaano, wagitaho omukono, sente ziraha? Sente tinkazitungireho na rimwe. Kiro kinu biro by'okwezi 2, kiro kinu kyakataano, kiro kyakataano wiiki erukwija, obu oraaba otasaswire sente ezo, abarakutabarra nibaruga mu anti-corruption court. Obutandwa obunyakugwireho nyenkyakara kyakatana muhanda gwa Hoima Butyaba burugiriireho kufa okwa omusaija omwe atakabaire kwetegerezebwa kurungi ebikumukwataho omuseeri ya Kyesiiga mu Hoima West Division, Hoima City. Okusigikira aberolire nagabo, omugenzi abaire navuga e-pickup esura UAG Rusanja 47 F n'abandi babiri abanyagibaireho okuruga rubaju orwa Hoima, baitu baikire mu seeri ya Kyesiiga yatomera ekirukururana ekinyakubaire kisimbirwe rubaju rw'enguudo ekyesura UAT 335 K. Edward Ayesiga Businge omukasi w'ekicweka wanyakubaireho akicweka ekyo omukasumi butandwa bugweriireho amalize muno abanyamakuru baitu omu bingi obwa pickup atomiire ekirukurana okuruga enyuma, kandi abo boona abanyakubaira pickup bagambibwa kuba babaire basaija bakusara embaho. Accident egwireho mu kyaro kya Kyesiiga hagati y'esaaha 4 zinu n'esaaha 3 n'ekicweka, hanyuma y'emotoka ya pickup obwetomeire ekimotoka ekibaire kipakingire ekisemtrele ekibaire kipakingire omu haihi n'omu roundabout hano ya Kyesiiga. Emotoka enu eya pickup ebairemu abantu basatu. Abantu basatu abo omwe amazire kuba nafweraho kandi abandi bagenda omu irwaro, baitu nabo bali omu mbeera embi. Owe pickup alengereho kurora nti yasara ekimotoka kinu, baitu kibaire kiri kipakingire kandi kitwaireho obwire buraira, hati yamalira akyeteireho direct, zona zibaire nizikwata harubaju orwa Kigorobya niziruga omu rubuga rwa Hoima, ekimalirire nikitwara obwomezi bw'omuntu omu kandi n'abandi abatukura abali kubi muno batwarwa mu irwaro. Joseph Muchwa Isingoma ayeroliro nage kandi ali mukuru ekyaro kya Parajoki Main Cell yatwire ngu gavumenti tekakozere kikumara kujigumbya abantu omulingo bakusa kukozesa enguudo namuna aba babingi abakugumyaga gasimba emotoka zabo ambajuza enguudo. Musugwa Simusi agwera mukuru ekyaro kya Bulemwa akusoborra ngu obutandwa bweyongeire muno muhanda gwa Hoima Butyaba habw'ensonga y'ababingi okulemererwa okondera ebiragiro bya hanguudo, kandi ababingi abaina ngu okuteeka motoka zabo hakiri basimbege omu bisaahe eby'amasomero kakusanga abandi bagonza ogenda okutungaho ekya musana mu kiikaro ky'okuteeka emotoka abakasangire. Obamazire kumanya akarume kaigara tutamanyire enguudo ebiruka bingi, baitu bamazire kwetegeka gavumenti etegereza ngu oruguudo runo rukorwa ebiruka bingi. Gavumenti etuyambire etekozereho enakurora eyegeseza abantu kandi yorekera ebiruka ebikuraba ha ruguudo runo, katamanyirire ngu ebiruka binu byona bisakuraba ha ruguudo runo. Batukonyere nka gavumenti etekeho oburyo bw'okurora eyegeseza abantu na parking, ebegeseze parking ebiruka ebikoto mbebisa bikusakuse kupakinga, habwokuba atubwire buno buli muntu akwija nasanga na pakinga kakagondeza bira abantu baitu bakufwa etuyambe itwe ebiruka bingi tutabimanyire tubitungira bwakaruma kuigara kandi tutungire okwegesebwa. Motoka zinu tusaba babaga nibapakinga nibenda genda kulya, twine ebisaye by'esomero basimulege motoka ebisaye biriyo bingi bapakinge balye bamale kulya bayihe emotoka bagende olugendo rwabo. Hadu abantu alo okusanga isibiro motoka ka 10 okusanga ni isimbire nka 10 ata accident enti yakubairo gavumenti etekeze ekintu ekyo. Julius Alan Hakiza nabaliza polisi mu kyeka kya Mwitanziga hamize butandwa kandi ngo polisi ya hangudo emazere okwika kyeka kinu yatara omutumbi mwirindo ly'emitumbi hairwa likote lya Hoima obwo nekirukurana nakyo kyatwarwa ha polisi. Amakuba gandi kyekango kibutikira abaikazi b'ekyaro kya Hanga omwibora lya Labongo mnyamasazi ya Masindi. Hanyuma y'okusanga omutumbi ogw'omwojo myaka 15 y'obukuru hansi ey'ekibaale kikooto omu kicweka mbere bakuteerera amabaala kiro ekyakana. Omugenzi niwe Fikiri mwikazi wa Nyakyanika kandi mwibohora niryo limu Wilson Mugisa omukasi nakuratira omuruka ogwa Kyaguzi mwibohora erya Labongo. Agambiireho omunyamakuru waitu ngu amanyisibweho ngu abakwirukaniza ekicweka kinu mbere bakuteerera amabaale gwerekeze kinu ekinyakugwire Omugisa. Akwongera nakyatura ngu obubagenzera kicweka agambirwe ngu omugenzi abaire atemberiire akya mukaaga ekibaale ekinyakucwekere ekyekulingwire kyamuteera kyamwitiraho aho naaho. Kino kimugiriireho okumanyisa polisi ya Masindi, hanyuma mu bwangu yateekamu enkaito kwika mu kicweka eki baihaho ekibaale kikooto amutumbi ogw'omugenzi. Ekicweka kino nambere bakuteerera amabaale kicweka hambere bakuya amabaale ekitongole kya CCCCC ekyatire kolasi omuhanda ogwa Kisanja Para, baitu hanyuma abamazire okwiha amabaale ekikaro bakikwasa bakama bakyo abeka ey'omugenzi William Kyomya Rubeiha. Mubeibale bantere esimu angamba balesere abakozi kyonka omukozi omwe yatemba haiguru akihanga hali bateire amabaale gali g'Abachina, ibale lyagenda liikaraho ate ibale lyasimbura lizire nawe ati itwe hali tuhikiireho bantu bona baire bairukire kyonka twikire hali twatoza muntu yabanza yatubura then twafunaho omuntu nkuba bairige nibakora yatugamba muntu ali hali twagenda mazima gaine twasanga ibale mulingo lirugire eruguru kuli niliiruka lyamugara hansi kuno lyamumigira hagati mu mabaale gandi ibale lyetikooto lyekiro nka 5 oba 6 ate twaterera polisi bweizire twasindika ibale twaliyaho twaliyayo dead body twagireeta kuno. Bosco Njangu oruganda rw'omugenzi Fikiri akaruga omuka kyanyenkyakara okusoroza amabaale ga mukama we niho aferiire. Hiyo mtoto akatoka leo asubuhi sana, iko bosi hawa na chukuanga hawa saa yote wanaendanga kufanya huko. Sasa leo asubuhi yake wakati wakaenda huko, kabla kuanza kazi akapanda juu ya mawe kubwa hiyo. Sasa hiyo mawe ndo akateremka na yeye paka akakufa na accident hiyo. Nyuma yake kapigia simu kwa watu wa government, walikuja polisi, walikuja kutoka Masindi, walishukuma hiyo mawe kutoka juu ya maiti, mara moja wakafuta maiti, waliweka pale, wanatia maiti kwa gari ya polisi. Polisi ya Masindi baire mazero kuyayo mutumbi yakutwara irwale rikuru ya Masindi ogukebera. Omuchenjura okukota muno hambuka enkuru y'ebiragiro omu Kampala kiro kya katano ogwakwebembera akatebe akajunanisibwa n'ekitongole ekya kirwani obugabe bw'abantu kya Uganda Human Rights Commission Mariam Wangadya ereze obukaiso alabakurasi basatu abakurati omukurati orukuru rw'ehanga bana bakujunanwa abokusaba omugabo gw'obucweka abira buli kikumi ambalira eya akatebe kano niko egumibwa abakurasi alimu Joseph Mutembole Sisena Mujo Paul Kamba abakwasirwa kiragiro ku membezi Yoweri Kaguta Museveni asongen kandi abamurundo gw'okubanza Wangadya omurijwire yasoborora nk'omulingo byona byarugireyo kwika hansongege agambire ngu akaba amanyire Mutembole nk'owagwera akatebe akakujunanisibwa na ebiragiro mu rukurato rukuru rw'ehanga batakabaire okuzokaho akwetuwa omukakurato kano okwerezayo alipota yabo ekwategene ekiragiro kyabo ekikubalema nk'akatebe akajunanisibwa n'okuranira obugabe bw'abantu. Omukuherezayo alipota ye omu maiso g'akatebe Wangadya akabaza aha nsonga y'obulemezi bw'ebyensimbe oba kwitirana nikyoleka mirimo nyingi muno y'akatebe etekutekwamu nsimbi kandi kini kitalibaniza muno okwirukaniza emirimo yabo. Asabire abo abayetaniza arukurato rwakatebe kano amurukurato rwanga Wangadya agambire uwe akabaho na chairperson wa kakurato Robina Rwakojo otiroho no wakugwera Yusuf Mutembole hamwe n'abandi abatakwijuka. Asoboreire ngo omukurasi omu ogwatakwijuka akamugamba najja kumwebembera amutwale hali mutahi we onu aramusagika nikuwo abarabye embalira yabo ey'obuhumbi 58. Mbalirizi ow'ebitabo abwakatebe ka Uganda Human Rights Commission Ejanga Margaret agize ngu Wangadya asobole Wangadya ngumutembuli akamusaba okuyaho obucweka 5 ha buli 10 obwembalira yabo rundiki akasente kona 58,000 balemere kimu okubutunga. Okyahuliriza makuru mu Runyoro Rutoro ha 100.3 KDR Fama gano gali makuru gaitwa gahe. Gari ya Uganda obukaikuru n'obukaikuru bw'abaikazi Matemba Nigeria abatirweho ekiragiro kikubatanga okujaika bw'essaaha 24 hagati y'okwesalinga okwetwa ihanga lyona habwa emihendo y'ebintu yakanyirwe ni gavumenti omu matwale lya Kano, Jigawa, Yobe, Otiroho na Katina abaragira abaikazi obutaruga omu maka gaabo na obutayitanisa kwesalinga okwakiro kino obusobozi bagizire okutekwa muhingo guno okusemereire abwa abantu banu abacwiremu okurumba aba bakwesalingya niko banyagurwe n'okusiisa okw'ebintu nabweki abo byokwerinda baingi muno omu ihanga obwo n'ebiro ebindi 9 biteekanizibwe abwabo bakuteekaniza kwesalinga. Dakika 42 zirabire musayi myaka erisika hati ningamalira kanga kukimu ebikuru ebize bigebembiire. Mirimo y'ebika 3 hansi enteekaniza ya Parish Development Model niyekomerwemu okozesebwa abwogaba ensimba bw'ekicweka kya Kano munyamasaza ya Kibale. Mukuru omuruka alombuzi wabokula ensimbi alabagobora mu nteekaniza ya Parish Development Model munyamasaza ya Kyegegwa. Wangadya ahereze kaiso hale abakurasi abakwata omukatolika habwa enkulia n'okusaba enguzi akatebe katunansono kwaniyo bwa abantu kandi abanyangera Nigeria batirweho ekiragiro ekikubahakana okujaika bw'essaaha 24 hagati y'okwesalingya. Enkoka bairaga hati Rejoice Namaiza gakusomiire urale n'obusinge. KDR FM nekuhikia amakuru agacencwire kurungi okuruga mu bicweka byona ebya haihi n'ahara agamunuka harulengo rw'ihanga n'arulengo rw'ensi yona. Amakuru a KDR FM gabaire nigakuhikibwaho MTN.